Үтүө киэһэнэн, быһа эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаартын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Бырабыыталыстыба хамыыһыйатын мунньаҕар навигация кэмигэр таһаҕас таһыытын тэрийии боппуруоһун ырыттылар. Нам улууһун суоппардара сэлиэнньэ сайдыытыгар кылааттарын киллэрдилэр. Сэргэй Сибиирэп Кыыл Уола төрөөбүтэ 125 сылыгар Сунтаарга былыргы ньыманнан тимири уһааран таһаардылар. Горнай улууһугар туризм эйгэтин сайыннарыыга кэнники сылларга улахан болҕомто ууруллар. Манчаары оонньууларыгар Хотугумнага бойы икки көрүҥҥэ уонна ат сүүрдүүтэ тэриллэр ипподром күрүөтүн саҥардыыга Таатта эр дьоно турунар. Госдума бүтэһик үһүс ааҕыытыгар ОСАГО сокуонугар улартыылары киллэрдэ. Ол курдук, евро протокол толоруутугар төлөбүр 100 тыһыынчаттан 200 тыһыынча солкуобайга тиийэ үрдүө. Онтон кыра суол саахаларын ГИБДД үлэһиттэрэ суох бэлиэтээһин барыстаах буолуо. Ол эрэн манна быһылааны хайаан да хаартыскаҕа түһэрии ирдэнэр, холобур, суол саахала тахсыбыт матырыйааллара страховщикка тиийдэҕинэ, өрүттэр бэйэ-бэйэлэригэр туох да үҥсүһүүлэрэ суох буоллаҕына, эмсэҕэлээбиккэ 400 тыһыынча солкуобай төлөнүө. Онто хаартыскаҕа түһэрии бэлиэтэммит, өрүттэр бэйэ-бэйэлэригэр үҥсүһэр түгэннэригэр саҥа сокуонунан эмсэҕэлээбит суоппар 200 тыһыынча солкуобай ылыа. Бырабыылыстыба хамыһыйата мунньаҕар навигация кэмигэр таһаҕас таһыытын тэрийии боппуруоһун ырыттылар. Ыам ыйыттан өрөспүүбүлүкэ өрүстэринэн 200 тыһыынчаттан тахса туонна олоҕу-дьаһаҕы хааччыйар бастакы наадалаах табаар тиэлиннэ. Бу уопсай былаан 21 бырыһыана буолар. Навигация кэмигэр барыта 1 миллион 148 тыһыынча тонна груһу тиэр былаан турар, билигин Амма өрүһүнэн 10 тыһыынча тонна кэриҥэ таас чох тиэлиннэ. Бүлүү өрүскэ уу таһыма үрдүк буолан, кыратык графиктан хаалыы баар. Сыл туруттан биһиэхэ көрдөрбүтүнэн бастакы туурбутугар бу Бүлүү бөлөххө уу наһаа элбэҕэ, манна дополнительный причаллары киллэрээһин, ол үлэтэ баар. Иккис проблема өттүнэн бу кыһын буолбут отон Керченская проливка буолбут ити наливной суднолар кырык происшествиелар буолбуттара ол эмиэ биһиэхэ күүскэ оҕуста диэхэ манна уонна тэтэргалы хаччы вопростара бааллар ол вопростар проблемалар баалларын туһунан эми в любом случае өрүс транспорын үлэһиттэрэ бары үлэлэрин оҥороннор суднолары үлэ киллэрэннэр барытын задачатын толоруохтаахпыт диэн бар. Госдумаҕа ылыллыбыт сокуону Саха Республикатын парламеныгар ырыттылар. Мунньах кыттыылаахтара бу сокуон проегын тула үлэ 2023 сыллаахтан ыытыллыбытын уонна бу сокуон ылылларыгар субъектар мунньахтарын түмүгүн учуоттаабыттарын бэлиэтээтилэр. Балтараа сыл иһигэр Ил Түмэн 12 уларытыыны киллэрбититтэн 11-э саҥа сокуоҥҥа киллэриллибит. Саха сирин парламентария сокуоҥҥа киирбит уларыйыылары биһирээтэ. Манна национальнай өрөспүүбүлүкэлэргэ аһаҕастык тыл бэлиитикэтин эрэгийиэн таһымыгар салайар быраап хаалларыллыбыт. Саха Республиката киллэрбит били республика бэйэтин сокуонунан, бэйэтин судаарыстыбаннай тылынан туттар бырааптаах уонна республика иһигэр баар аҕыйах ахсааннаах омуктар бэйэлэрин официальнай тылларын эмиэ бэйэлэрин олорор сирдэригэр онно туттар бырааптаахтар диэн балаһыанньалар киирдилэр. Маны тэҥэ Госдума иккис уонна үһүс ааҕыытыгар нуучча тылын харыстыыр сокуон барылын ылла. Бу сокуон барыла уопсастыбаҕа вывескаҕа, рекламаҕа уонна информационнай бэлиэлэргэ омук тылларын туһаныыны хааччахтыыр. Холобур, олоххо чаастатык көрсөр, харах көрө үөрэммит, аһаҕас, чэпчэтии, киирии диэн тыллар омук тылынан суруллаллар. Инникитин бу тыллар нууччалыы тылынан суруллар буолуохтара, ол гынан баран Арассыыйа норуоттарын тыла бэйэлэринэн суруллар буолуохтара, ол эрэн нуучча тыла сүрүн буолуохтаах, көстөр гына улаханнык суруллуохтаах. Бу сокуон өрөспүүбүлүкэ урбаанньыттарыгар эмиэ тарҕаныа. Мэриябыт, Министерство предпринимательства үчүгэйдик барытын быһааран биэрдэҕинэ, архитектура города согласование ыыттаҕына, мин санаабар үчүгэйдик барыта ааһыахтаах. Онно вывеска иһин биир рекламный да буолар, иһин биир оннук ирдэбил баар буоллаҕына ньууччалыы буолуохтаах. Дьиҥинэн ити закон ырытан көрдөххө бастаан ньууччалыы хуруйуохтаахтар, ол холобур омуктуу хурук баар буоллаҕына хаалларыахтарын сөп. Нам улууһун суоппардара сэлиэнньэ сайдыытыгар кылааттарын киллэрдилэр. Ол курдук улахан уйуктаах массыыналаах суоппардар түмсүүлэрэ техникаларын таһааран нэһилиэк иһинээҕи мөлтөх суоллары сөргүттүлэр, саҥартылар. Салгыы Ньургуяна Романова кэпсиир. Нам киинигэр нэһилиэк иһинээҕи суол оҥоруутугар көрсүллэр кыһалҕа үгүс. Төһө да киин сир буоллар, уулаах хаардаах дьылга элбэх уулуссанан сатыы киһи хаампат, массыына, такси киирэригэр табыгаһа суох түгэн үөскүүр. Оччоттон баччаҕа диэри баар кыһалҕаны көрө, истэ, билэ сылдьар улахан кыамталаах массыыналаах тимир көлө хаһаайыттара бу күннэргэ буор босхо сэлиэнньэ иһинээҕи икки суолу оҥоро сылдьаллар. Альберт Дьяконов аатынан уулусса олохтооҕо Анастасия Слепцова оҕолорум үлэлэриттэн кэлиилэригэр саҥардыллыбыт суолу көрөн үөрүөхтэрэ да буоллаҕа диэн санаата сырдаан сылдьар. Бу уолбут наһаа куһаҕан этэ бу олох. Соһуйаммын бүгүн хасарда тураммын үөрүү бөҕө үөрэ сылдьабын. Сүрэҕим хамсыан дылы бүгүн үөрэ сылдьабын. Ол онно бара сырыттым, онно бара сырыттым. Хаһан суол оҥороллоро буоллаар диир. Ол онно таххарбытыгар эрэһиҥкэ хаппыкынан барабыт уонна устан барабыт. Бу мин хаамай махтанным бүгүн бу үлэһит уолаттарга. Суоппар уолаттар бэйэлэрин баҕаларынан Евстафьев уулуссатын эмиэ оҥороллор. Бу үлэҕэ барыта 12 улахан кыамталаах техника таҕыста. Икки тыраахтар, гириэйдэр, погрузчик. Уопсайынан ыллахха, Нам улууһугар улахан уйуктаах массыыналаах сүүстэн тахса суоппар баар. Инники былааммыт элбэх. Тин улууспут иһин көмөлөһө тип буолла. Уонна бу оҕолор эдэр ыччаттары бэйэбитигэр түмэммит кытаатын инники иһин түмсүүлээх буолуоххайын диэммит иһин үлэ бара турар. Даҕатан эттэххэ, Нам иһинэн отучча уулуссаҕа дьаамалара өрөмүөннэннилэр. Күн бүгүн Эҥсиэли культура уонна сынньалаҥ пааркатын тула өрөмүөн ыытылла турар. Быйылгы сылга үктэнэн бараммыт ити Никимымах асфальлааһын үлэтэ барда. Ити ремоннарбыт, суолларбыт ремоннара бардылар. Били онно өссө даҕаны бу хайын тухары быйыл карьербытын үлэлэтэммит наммыт сайдарын туһугар, суоллара үчүгэй буолалларын туһугар наш үлэ барыт туруо. Бүгүҥҥү олохпутугар күннээҕи кыһалҕа аҕыйаҕа суох. Онуоха бу үтүө хамсааһыны таһаарбыт суоппар уолаттар биир дойдулаахтарыгар күүс-көмө буолан, улуус олоҕор-дьаһаҕар кыттыһан, кылааттарын киллэрдилэр. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кирашапкин, Нам улууһа. Сергей Сибириэп Кыыл Уола төрөөбүтэ 125 сылыгар Сунтаарга былыргы ньыманнан тимири уһааран таһаардылар. Маннык уһаарыы иккис төгүлэ, ол эрээри алта сыл ыннараа өттүгэр сөптөөх хаачыстыбалаах тимир ылыллыбатаҕа. Ураты суолталаах түгэҥҥэ улуустааҕы корреспондеммыт Ньургуяна Харчасова сырытта. Тимир ууһа туттар матырыйаалын бэйэтэ оҥорон таһаарыахтаах диэн өйдөбүл баар. Маныаха тимир уус лааҕыр иитиллээччилэрэ бэйэлэрэ аан бастакытын тимири уһааран таһаардылар. Оҕолор хас да күннээх сыралаах үлэлэрин түмүгүн көрөөрү долгуйа кэтэһэллэр. Тимири уһааран, хатаран, төрүт ньыманы тутуһан, өбүгэ дьарыга уустугун бэйэлэринэн биллилэр. Тимир уһаарар олус элбэх үлэлээх эбит, но элбэх буолан кыайдыбыт. Оттон дьэ бу үлэ туохтан саҕаламмытай? Аан бастаан Бүлүү эбэ кытылыттан тааһы хомуйан, оттук мастарын бэлэмнээн, тимири атын эттиктэн арааран, барыта хары күүһүнэн оҥоһулунна. Бу билигин биһиги тимири таастан арааран, илдьиритэн хайыдьабыт. Илдьиритэн баран магнитынан туохха хайыт биир места кутааһыт. Бу лааҕырга хан һырттым быһылга. Онна хөбүлээтим атак үчүөй. Тимири уһаарар оһох уратылаах, маны тутан таһаарарга ааттаах тимир уустара Дабайар уус уонна Утум уус сүрүннээтилэр. 1400-500 кыраадыс итиини тулуйар оһоҕу каолиновай туойунан сыбаан таһаардылар. Улуу хаардыҥа холлууга буоллаҕына термохимическая реакция барар. Под воздействием тепла и угарного газа. Угарный газ уонна сылааһа температурата таас кыайан уһарыллыбат. Бу күүстээх суоһу биэрэр оһох оҥоһуллан күөртэнэ турарын көрөҕүт. Сэттэ чаас устата оҕолор солбуйсан салгыны хамсаттылар. Уопсайынан лааҕырга оҕолору хоноһутан үлэлииллэр хүүрбэ оҕо биир оҕо токкуйунан токкуйдуур курдук биир команда буолан үлэлииллэригэр итиһэбит. Уус айымньылаах үлэтин тыынныыр тимир болгуо Сунтаар кэнчээри ыччатын урамньыта. Ньургуяна Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Бүлүү улууһугар биир бөдөҥ итиэннэ бастыҥ көрдөрүүлээх хаһаайыстыбаннан Дьөккөҥҥө Ионовтар буолаллар. Ол курдук Лүксүгүн учаастагар ынах сүөһүнү иитиини таһынан манна түргэнник ситэр салааны сайыннараллар. Ону сэргэ фермердар биир сүрүн хайысхаларынан мүөттээх ыҥырыаны иитии, тарҕатыы буолар. Лүксүгүҥҥэ икки сыллааҕыта 100 уйа тымныыны тулуйумтуо бөҕө боруода мүөттээх ыҥырыа кэлэн олохсуйбута. Күн бүгүн ыҥырыалар этэҥҥэ кыстаан, муус устар ыйтан пасекаҕа тахсан тураллар. Ааспытыга икки аҥар курдук тонна. таһаҕаһа ылбыппыт. Быйылгы дьылга семья албаккабыт, маны пчеломатка аллыбыт. Пачкаҕа бээтигэр дом пчеловода тутаары сылдьабыт. Ити тулла турар, ол киириэхтээх. Уонна онно туохпар туохпутун хәгэрбитин бартан киллэриэхтээхпит. Киллэрэммит бартан онно үөрэтиэхтээхпит. Күһүн күһүн кини жуа киилеригэр туох бар эмин тамун аналиһин иһин бартан баһаас тахсаллары ветеринарный туун аналиһин туттарбыппыт. Онтон бартайны тэҥҥэ курдук. Татарстан Республикатын кытары бииргэ үлэлээһин үтүө түмүгэ Лүксүгүҥҥэ Казань мүөттээх ыҥырыаны иитээччилэрин уопсастыбатын салайааччыта Рустем Гелязов бу хаһыста сырыыта. Ол курдук мүөттээх ыҥырыаны иитии ымпыгын-чымпыгын толору баһылаабыт уопуттаах исписэлиис хаһаайыстыбаҕа бэс ыйын саҥатыгар Тёрдон пчеломатканы аҕалан күн бүгүн олохсутууга үлэни ыытар. В связи с тем, что доставка из Татарстана в Республику Якутия достаточно проблематичная, логистика достаточно сложная и дорогостоящая. Тот материал, который вот был привезен в 2023 году, стал основой для получения вот этих отводков. То есть это вот наиболее, скажем, такой оптимальный вариант для расширения. Уже из года в год мы убеждаемся, что мед в Якутии получать можно. Отличается от наших медов своим разнообразием. В ближайшем будущем Ионовы получат собственные матки. И я думаю, наверное, ну вообще задача изначально так и стояла, да, то есть мы планируем получать уже маток здесь, маток здесь, среднерусской породы. Ионовтар мүөттээх ыҥырыанан дьарыктаммыттара уонтан тахса сыл буолла, бу кэм устата фермердар үлэ үөрүйэхтэрин толору баһылаатылар, бородууксуйа олохтоохторго тахса турар. Дойду мүөтэ доруобуйаҕа туһалааҕынан ураты минньигэс амтанынан биһирэннэ. Маркировка үлэтэ тыа хаһаайыстыбатын кыылларыгар, сүөллэригэр барытыгар барыахтаах буоллаҕына, бу пчелаларга эмиэ эбэһээтиннэ барыахтаах, ол балаҕан ыйын бастакы күнүгэр бүтүөхтээх буоллаҕына, биһи Ионовтар хаһаайыстыбаларын кытары күүскэ үлэлэһэммит, ити үлэни барытын полностью оҥорон олоробут. Атын республикаттан холобур кэлэр, бу Саха сиригэр кэлэр пчелалар барыта именно Меркурий системанан ветеринарно-сопроводительный докуменна халата туох барынара обработканы ааһаннар кэлэллэр, ол докуменнарын биһиэттэн соответственно көрөн бэрбиэккэлээн олоробут, ону манна кэллэхтэринэ дополнительно туохтат пока аналиһин биһи оҥорбоппут. Инникитин хаһаайыстыба племрепродуктор буолан Орто Россиятааҕы боруода ыҥырыаны тарҕатыыга үлэлэһиэҕэ. Ити курдук Дьөккөҥҥө Лүксүгүн учаастагар күннэтэ үлэ тигинэччи барар, Уйбаан Сидор Ионовтар хаһаайыстыбалара сыллата кэҥиир сайдар. Кэскиллээх саҕалааһыннар олоххо киирэллэр, саҥа бырайыактар сайдыыны түстүүллэр. Александра Хабытчарова, Бүлүү улууһа. Пушкин атынан нуучча тыйаатырыгар Дмитрий Бурханки режиссердаах На семи ветрах испиктээк түмүктүүр репетицията бара турар. Көстүү сүрүн дьоруойа Светлана тула барар. Кини таптыыр киһитин фронтан кэтэһэн хоргутуута ыарахаттары көрсүүтэ көстөр. Сүрүн оруолу театр артыыската Дарья Рокачева оонньуур. Премьера Улуу Кыайыы 80 сыллаах үбүлүөйүгэр ананар испиктээк бэс ыйын 21-22 күнүгэр көстүө. Горнай улууһугар туризм эйгэтин сайыннарыыга кэнники сылларга улахан болҕомто ууруллар. Дьыл ханнык баҕар кэмигэр анал техниканан туристары тыытыллыбаттаах кэрэ айылҕалаах Сиэнэ устун сынньалаҥы тэрийэллэр. Самаан сайын саҕаланан бу күннэргэ кэрэ айылҕалаах Сиинэ сиһигэр сынньана, ыраас уутунан уста барааччы бу күннэргэ үгүс. Ураты харыстанар сирдэри көрөр-истэр, аан айылгы Сиинэ тэрилтэ ыраахтан-чугастан кэлэр туристары көрсөр түбүгэр. Күннээҕи кыһалҕаттан тэйэн, көй салгынынан сайа тыына, айылҕалыын алтыһа, күүс-уох ыла, сиргэ-уокка тахсан дуоһуйа сынньанар туохтааҕар да истиҥ. Бу биир сплавка баран эрэр по синей реке. Ону бу Бердигасяхтан барыктаахпыт. Ну, мантан 6 километр бу Трекаладан барабыт. Онтон өрүспүтэн була 310 километр. Тохка дылы тиэбит. Тит арыга дылы. Онтон бу Бердигасяхтан баран баран аха. Лена түһэн баран. Бу у нас вообще маршрут 9 күннээх. Бу бүгүн бастакы күммүт непосредственно реке хэтте күн сылдьабыт. Бу бүгүн базаҕа тиийэбит, Уораннаах тиһиргэ онно хонобут. Ыраас салгыннаах кыртас хайалардаах Сиинэ эбэ хотуҥҥа бу сыл саҕаланыаҕыттан тыһыынчаттан тахса киһи сынньанна. Манна анаан уопсайа алта бааза үлэлиир. Туристическай агентстволар дойду араас муннугуттан баҕалаахтары хомуйан анал техниканан туристары таһаллар. Сиинэ устун устар, балыктатар өҥөлөрү оҥороллор. Ну, наверное, сам, когда мы будем типа плыть, когда мы уже уставшие придем вечером, разобьем лагерь, вот, будем к следующему дню готовиться. Туристар в основном бу биһиэхэ Москваттан кэлэллэр. Онтон ту хаму уханы интеллигент тохпутун аяклабытын булайды. Онно бу температурабытын, погодабытын, в общем, климаппытын деп. Ону бу хайын өтөр бу хас паабиттилер эти ха. Ата кыһын наоборот тымныы булахтар. Сайын кэмҥэ Сиинэ өрүһүн устун катамараанынан устар ордук сэргэх тэрээһин буолар. Бу ыраас салгыҥҥа сынньалаҥнык кэми атаарарга уонна айылҕа кэрэтинэн дуоһуйарга табыгастаах дьыл кэмэ буолар. Аида Ноговицына, Михаил Мордовской, Михута, Горнай. Зарница күрэхтэһии Саха сиринээҕи түһүмэҕэ үрдүкү кылаас үөрэнээччилэригэр ыытылынна. Манна улуустарга бастаабы командалар кэллилэр. Кэллиэгэм Екатерина Аммосова Зарница ньуну кэтээн көрдө. Уолаттар, кыргыттар автоматтарынан сыалы туһаайан кыҥаан көрөллөр. Автоматтарга 300 ботуруон иитиллибит. Ону тэҥэ куйахтаах сэлиэччиктэри кэтэн ыга бааннылар. Өссө төбөлөрүгэр датчиктардаах повязкалары иилиннилэр. Маннык ох курдук оҥостон, кустук курдук куоһанан оҕолор лазер таг диэн көрүҥҥэ ытыалаһа оонньуохтара. Төбөҕө кэтиллэр повязка бар ти, смарт повязка ен. Ити автоматтан бана ол датчика ытыхханада. Үрдэх ытар точно 200 метр үлэлиир. Тактическай оонньуу Зарница күрэхтэһиини түмүктүүр балачча быһаарыылаах түһүмэх буолар. Оҕолор сымсалара, күүстээхтэрэ, кыраҕы харахтаахтара уонна биир сомоҕо буолан сылдьаллара көстүөхтээх. Хамаанда бэриллэн тактическай оонньуу саҕаланна. Уҥа өттүттэн Сунтаар оҕолоро кимэн киирдилэр, онтон хаҥас өттүттэн Бүлүү үөрэнээччилэрэ оонньууллар. Бу биир тыҥааһыннаах киирсии 7 мүнүүтэ салҕаныаҕа. Үүнэр көлүөнэни Ийэ дойдуга бэриниилээх буоларга такайар уонна байыаннай дьыалаҕа олоххо бэлэмниир Зарница оонньуу төрдүс төгүлүн ыытыллар. Бу сырыыга үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрэ араас көрүҥнэргэ тиритэ-хорута күрэхтэстилэр. Бааһырбыттары быыһаатылар, пилота суох аппараттары салайан хамсаттылар. Бу профориентационный чааһы эмиэ күүскэ ылабыт, ол эбэтэр бу силовой эрэ структуралар буолбакка, БПЛА-ны холобура билин инженерияҕа, промышленностька күүскэ туһаналлар. Хамандыырдар манна арааһынай туох картанан иин туһаныылара бу биһиэхэ оонньуубутугар технологическай тугу эбэн биэрэр, аныгылыы тыын. Зарницаҕа 13 хамаанда оонньоото. Чурапчы оҕолоро туох баалларынан түһүннүлэр. Харса суох кимэн киириигэ иккис буолулар, сапердар элбэх миинэни булулар. Уустук балаһыанньаны төлө көтөр түһүмэххэ төрдүс миэстэлэннилэр. Биһи командабыт хаама ыарахан тактическай медицинаны тактическай подготовка ыарахаттыбыт. Ол тактическай медицина биһиги красный уонна желтый зонабытыгар ыарахаттыбыт. Элбэх оҕону көрөн, истэн, пример ылан, аныгыскы сылга эһиил өссө күүстээх буоламмыт кэлиэхпит диэн эрэнэбит. Анаабыр улууһун хамаандатын Антон Шилкин салайда. Сааскылаах гимназиятын оҕолоро байыаннай оонньууга аан бастаан кыттаннар буһуу-хатыы үөрэҕин аастылар. Мы нуждались в большом количестве тренеров, но тем не менее набрались много опыта. Үс хонук иһигэр оҕолор этэргэ дылы армия олоҕунан олордулар. Күнүһүн балааккаларга киирэ-тахса сырыттылар, күҥҥэ түөртэ аһаатылар уонна кадетскай оскуола тэлгэһэтигэр күрэхтэстилэр. Нерюнгри командата уонна Алданский командата күүстээх диэн аатыбыт, бэйэбит үчүгэйдик кыахтаахтык кытынныбыт. Тактическийга кыайбыппыт, иккистээбиппит. Онон тыҥааһыннаах күрэхтэһии өрө күүрүүлээхтик ааста. Түмүккэ миирнэйдэр үһүс, хаҥаластар иккис үктэлгэ таҕыстылар. Онтон Үөһээ Бүлүү оҕолоро кыайан-хотон өрөгөйдөөтүлэр. Автомат ыһар этибит, эшиллэр этибит, сыылларга үөрэнэр этибит, тактическай медицина бэлэмнэммиппит. Аны бастаабыт хамаанда Уһук Илин уокуругар чаҕылхайдык киирсиэҕэ. Екатерина Мосова, Аэлита Махно, Дьокуускай. Манчаары төрүт көрүҥнэрин 22 сонньууларыгар диэри 18 күн хаалла. Таатта киинигэр Ытык Күөлгэ үс улахан объект тутулунна, 3 тыһыынча киһини батарар стадион, ипподром уонна элбэх өҥөлөөх күрэс барыһа. Улууска спортивнай хамсааһыны көҕүлээбит Алексей Турнин аатынан баараҕай киин сүрүн үлэтэ бүттэ. Комплекска биһиги устар бөлөхпүт бара сырытта, салгыы Нюргияна Егорова кэпсиир. Алексей Турнин аатынан элбэх өҥөлөөх күрэс дыбарыаһа өссө хайа да улууска суох баараҕай тутуу. Киһи эрэ сөҕө махтайа көрүөх эбийиэгэ силигин ситэн эрэр. Тас өттүгэр бытархай үлэ барар, фасады сууйуу сотуу ыытыллар. Мы там кафели, обои, ламинация, там все мы доделали внутри. А еще штукатурки был. Кладки, там все мы работали здесь. Икки мэндиэмэннээх комплекс 8 тыһыынча квадратнай метр иэннээх улахан объект балтараа сыл тутулунна. 2024-кэ ититиитэ, уута-хаара киирбитэ. 55 градус тымныыга дьиэ иһэ 27 градус сылаас турбут, онон тыйыс тымныы кыһыҥҥа тургутууну этэҥҥэ ааста. Бары улуустарга тутуллубут спортивнай объектар биир бары аныгы технологияны туһаммыттар. Оттон биһиэнэ 2025 сылга буола турар буолан технологическай сайдыы биир хайда турда. Онон аныгы материаллары элбэх кэлбитэ буолуо диэн эрэнэбит. Сэтинньиттэн контур хапыппыт хараҥаҕа, хаар анныгар, тымныыга онон барытын олох максимально түргэнник оҥорон бүтэрэ сатаатахпыт. Функциональнай киин бастакы этээһигэр быраастар олороллор, физкабинет баар, онтон биһиги билигин массаж хоһуттан таҕыстыбыт, спортсменнар ол кэннэ душтаналлар. Уонна дьэ манна бырайыак быһыытынан олус интэриэһинэй биир хос баар. Баанньык оннутугар бу курдук эти-сиини чэбдигирдэр, сылаанньытар, доруобуйаҕа туһалаах икки фито бочканы туруордулар. Ол кэннэ дьэ спортсменнарбыт эттэрин-сииннэрин сымнатан бараннар джакузига сөтүөлүү киириэхтэрэ. Спортивнай киин иккис этээһигэр баар киэҥ-куоҥ манеж чахчы киһини сөхтөрөр. Манна түөрт доруоскалаах сүүрэр сир, волейболлуурга, баскетболлуурга, футболлуурга тэлгэммит бэртээхэй паркет. Бу кииҥҥэ уопсайа 10-ча көрүҥүнэн дьарыктаныахтара. Буулдьанан ытыы көрүҥүн саалата 17 метрэ усталаах, 14 метрэ туоралаах. Ис бараана анал билиитэнэн бүрүлүннэ. 4,5 сантиметр халыҥнаах антирикошетнай били буулдьа кэлэн түстэҕинэ рикошеттан киһи эчэйбэтин курдук гына. Радиатор хабыыта эмиэ мас тугунан оҥоһуллубут. Специально оттон эмиэ ботуруон тэйбэтин диэн ол туохтар кытта вентиляционный зазордар эмиэ маһынан оҥоһуллубуттар. Потолок сушеный, потолочный туохтан оҥоһуллубуттар хаптаһынтан. Бу биир плиткан ыйааһына төһө диэтиҥ? Примерно 90 кило ыйааһыннаах. Манчаары оонньууларыгар аккредитацияны, ыйааһыннаныыны манна ааһыахтара, болгуону анньыы, буулдьанан ытыы, хабылык, хаамыска, хотугу дэгит күрэс, үстэ төхтүрүйэн ыстаныыта, наарданы ойуута, онтон сахалыы дэгит күрэс, тутум эргиирэ уонна мас тардыһыыта ыытыллыахтара. Ону сэргэ дыбарыас таһыгар наҕараадалааһын сиэрэ-туома олохтонуо. Ульяна Егорова, Илья Сремедников, Саха телевидениета, Ытык Күөл, Таатта. Манчаары оонньууларыгар хотугу многоборье икки көрүҥҥэ уонна ат сүүрдүүтэ тэриллэр ипподром күрүөтүн саҥардыыга Таатта эр дьоно турунар. Ыам ыйыгар Ытык Күөл тэрилтэлэрин эр дьоно эмиэ субуотунньугунан баҕаналары хатырыктаабыттара. Саҥардыллар ипподромҥа биһиги Тааттатааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Манчаары оонньуулара чугаһаан билигин Ытык Күөлбүтүгэр туттуу, хаптыы мааны. Тэрилтэлэр субуотунньугунан бөһүөлэк көстүүтүн тупсараллар, спортсменнар оонньуу кэмигэр олоруохтаах дьиэлэригэр бэлэм чэрчитинэн эмиэ үлэ үгэнэ. Саһыл уйалааҕынан биллэр ипподрому эргиччи күрүө-хаһаа тута Ытык Күөл тэрилтэлэрин эр дьоно тахсан күргүөм үлэни өрө туттулар. Бүлүүттэн төрүттээх Александр Ефипанов 2009 сыллаах ыытыллыбыт Манчаарыга эмиэ маннык бар дьон күүһүнэн үтүмэн үлэ барбытын кэпсиир. Ол сыл мин сэттис кылаас көрүнэ сылдьыбытым. А так онно буоллаҕына туох массовкаҕа үҥкүүлээбитим. Ардах анныгар. Онно эмиэ туох этэ. Маннык эмиэ үлэ хамнаас ынырык элбэх этэ. Тааттаҕа эмиэ билигин оннук үчүгэй. Күн аайы маннык курдук субуотунньуктар буолаллар. Уолаттар үчүгэйдик үлэлииллэр. Манчаарыны күүтэбит, долгуйа. Ол иһин бу Тааттабыт улууһун туһугар үчүгэйдик үлэлии хамныы сылдьабыт. Тыһыынча миэстэлээх ипподромҥа күн бүгүн конюшня тутуллар. Күрүө икки хос буолуоҕа, ол эбэтэр тас өттө үс мас бүтэй, иһирдьэтэ сылгылары хааччахтыырга туһуламмыт туорай мастаах буолуоҕа. Субуотунньук кыттыылаахтара ипподрому эргиччи бэриллибит сирдэринэн бүтэрэр-оһорор соруктаах тигинэс үлэни сүрүннээтилэр. Биирдики онну баҕанан иитибит, онтукабыт биһи бу эргимтэтэ быһа холоон ипподромут километр 600 буолба. 1600 буолар. Ол 1600-тэн биһи бүгүн улахан аҥаарын бүтүрүөхтээхпит. Онно туох туруппут баҕаналарбытын батын үс туорай гына маспытын хаайыахтаахпыт. Онон булаттан кэлбит тэрилтэргэ махтанабын халаяччыларыгар. Бу трассантан буолаха 12 туох метр буолуохтаах. Ону бэһээ мен көрбүппүт дорожнай дорожнайдар биһи Тааттавтодорбут Иван Бочунин бүгүҥҥүттэн хаалаан эмиэ дорожкатын кэҥэтэн үлэтин ыытар. Субуотунньук иккис күнүгэр ипподром күрүөтүн тутуутун түмүктүүр түһүмэххэ улуус нэһилиэктэрин эр дьоно турунуохтара. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.